Steve tuli selleks meie ellu, et meile midagi õpetada. Ja kui ta oli oma õppetunni, ütleme, saavutanud, ta oli selle realiseerinud, siis lihtsalt oli õige aeg, see oli tema aeg. Ma ei süüdista, ma ei vihasta selle peale, ma lihtsalt võtan selle omaks nii nagu ta on, sest käsi südamele pannes ma üritasin teha nii palju kui võimalik, et mu lapsel oleks hea ja turvaline elu. Lenda, lindu, lenda. Lenda, lindu, lenda. Sinna, kus tagasi ei tulda. Kandke, siiva, kandke. Kandke, siiva, kandke. Sini taivasse. Kandke tuule, kandke. Kandke tuule, kandke. Sini kus tagasi ei teine muna veel. No. Kas sa käed pesed ka puhtaks? Näe, siin on. Paned suhkrut ka. Paned suhkrut. Soola tahad panna. Näe. Tubli poiss oled. Aga suule pealt. Ja nüüd paned suhkrut. Üks, kaks, kolm, neli, viis. Kõik aitab küll. Sega segamine. Tule, Rasmus, segame veel. Vett peab natuke panema. Ole ja pane vett, emme sega. Pane vett. See nädal on ju selja taga ja kuidagi ta täna on hästi sellises pahas tujus. Ma pole tükk aega nii halvas tujus olnud. Rasmus, tule siia. Tule siia. Mis sulle ei meeldi? Tule oppi. Mina
mina hakkasin vaatama teisest eluaastast, et mu laps on kurt. Ta ei kuule. Sellepärast, et ta ei reageerinud. Seda ka rääkisid, siis ta ei tulnud. Ja läksime siis lastearsti juurde ja lastearst ütleb, et ja andis kohe saatekirja neuroloogi juurde. Ja peale oli kirjutatud autism. Mina läksin koju, läksin internetti, trükkisin autism sisse, otsin kui mootorisse ja hakkasin lugema. Nutsin ja lugesin, sest laps oli minu arust täiesti normaalne. Tal ei olnud mitte midagi viga ja seal kirjutatakse, et ta saab võibolla tööd ainult heal juhul, võibolla sanitarina. Aga see on heal juhul, see on kõige parem võimalus, mis tal üldse on. Hakkab kindlasti õppima eri koolis, iseseisvalt elus hakkama ei saa. Ja mul on või mahtunud see pähe ja läksime uuringutele. Seal tehti siis selgeks, et kuulmisega on kõik korras, et midagi viga ei ole. Et see laps kuuleb, aga ta ei kuula. Ja nii see läks. Ja ma leppisin sellega vist alles siis, et lapsel on üldse midagi viga, kui laps oli teises klassis. Et nii kaua sa ikka vaidlesid nende spetsialistidega ja et kõik olid rumalad ja keegi ei teadnud mitte midagi. Ja et laps on ju täiesti normaalne, saab ju kõigega hakkama, kuidas te tulete mulle rääkima, et ta ei saa tavakooli minna ja ta ei ole suuteline õppima. Ja ma olen ikka väga pahasti tegelikult spetsialistidele öelnud. Kui hakkad tagantjärgi mõtlema, ka juba häbi on küll. Aga kui ma siis ühel hetkel aru sain, et tegelikult, kui sa ikka kõrvalt vaatasid, et tavakoolis ta kindlasti ei saaks. Ja tegelikult see ongi nii, et nii kaua, kui sa ei ole seda tunnistanud endale, et lapsel on midagi viga, nii kaua sa ei aita teda ka, sest et sa ju võitled kõigile vastu. Aga vaat siis, kui sa juba tunnistad seda, täpselt nii ongi, sa hakkad nagu spetsialistidega koostööd tegema. Et siis läheb asi paremaks ka. Sa pead nagu jõudma sinna. Mina nagu käisin mere ääres, istusin tundide viisi ja mõtlesin, et mis see siis mulle nüüd annab ja et kui ma niimoodi vastu võitan, aga tegelikult see asi on ikkagi hoopis raskem ja hoopis teistmoodi, mida ma siis nüüd tegema pean. Ja lõpuks ma vist niimoodi üks pool aastat käisin mere ääres ja mõtlesin, kui ära mõtlesin, et kasulikum on lapsele vist ikka see, kui ma tunnistan seda ja aitan neid spetsialiste. Ei, last olla nüüd. Aga tegid kulmu sinna, last olla, vaata, see on kulm. Kuuled? Ei ole kole, ilus on. Siis kui ta sündi, siis arstid ütlesid, et oi, et teil on, mäleta, kuidas ta ütleski, et teil on päikseline või rõõmus laps või kuidagi niimoodi ütles. Pärast me saime niimoodi teada alles, niimoodi tehti tal see veri võeti ja siis verest nagu panakse need kasvama nagu see mingid rakud ja siis ta võetakse see välja ja siis saab nagu selle täpse selle nagu diagnoosi, et mis tal nagu, mis kromosoom on tal seal nüüd üle või niimoodi ja seal pannakse nagu see pärast öeldakse paika. Siin me ootasime, mäletaks mitu nädalat me või oli isegi see kuu võis olla ja siis me saime teada nagu selle diagnoosi nagu. Sest ta oli nii pisikene, aga ta oli ju täiesti selline nagu tavaline lapsega sa niimoodi ei saanud ju arudast ega midagi. Ja arstid nagu vaatasid kohe need, ma ütlesid, et nagu need käed jooned piid olema neil sarnased nendel lastel kõikidel. Ja siis need silmad on neil nagu ühesugused enam jaolt kõikidel lastel. Ja on see, kuidas seda ütlevad, neil on nagu see natuke niimoodi, et siin on nagu pilu või silmad või. Ja siis öeldakse, et nendel on nagu ohvi käed. Mingid jooned on neil nagu teistmoodi käe peal. Seda nad nõmad vaadavad ka mingi käejoonte järgi, et kas neil ei ole mingid käejooni. Niimoodi ma ei saa ka aru, mis siin. Tegelikult nad ütlevad, et siin. Niimoodi vaadates ma nagu ei saa ka aru, et Kätlinil on kas mingi, kuigi tal siit need jooned kõik jooksevad. Mingid jooned nagu vaatavad selle käejoone järgi. Aga et neil on see käejoon on neil nagu erinevad kui teistel lastel. Et käed on ka neil sellised suured ja mõnel on ka väiksemad. Need lapsed on nii erinevad kõik. Mõni on siin hästi peenikene ja silmad on neil pisikesed tavaliselt, kõrvad on neil pisikesed. Aga mis
et see on endale sinna omapärane. Korras kõik. On kõik korras. Ja siis tal on alati selline asja, et ükskõik kuhu kohta sa lähed, alati püüab otsida pulti, otsid nuppe, ta teab, et asi peab käima minema. Ja nii ka otsib ja pusib, sest ega mina sisuliselt vähe puutun kokku niisuguste asjadega, ma ju koolis olen omad tööasjadega. Ja ma tulen koju, ma vahel ei teagi, kuidas mõni asja käima läheb. Endelik võtab pulti tükk aega pusib ja juba töötab. Aga huvi on suur ja niisuguse asjadega. Läksime haigla juurde, lähed telekas on, siis rabab kohe ruttu otsin ja ta teab, meie nukkud üles ja teab, et peab käima minema ja peab midagi ette tulema nii kaua. Steve oli 4-aastane, kui ta haigestus ja temal tekkis nagu maksakahjustusega see asi ja peale seda tekkis omandatud aplastiline aneemia, aga on ka kaasasündinud vorme. Et kui arst mulle ütles, et palvetage, et see oleks leukeemia, siis ma tegin suured silmad ja mõtlesin, et arst on täiesti hulluks läinud, et kuidas ta saab mulle sellist asja soovitada, sest see omandatud aplastiline aneemia tundus mulle nagu sõbralikum diagnoos olevat. Aga kui see diagnoos käes oli, siis ega tükk aega läks selleks, et aru saada, mis see tegelikult on, et see on kordades raskem diagnoos. Kui leukeemiat saab ravida, siis kahjuks selle diagnoosi puhul ravi ei ole. Kui õnnestub saada luuüdi doonor, siis on hästi. Kui ei, siis kahjuks on... Need on ka muidugi erinevaid vorme. On natuke kergemaid vorme, aga meil oli kõige raskem vorm. Kõga kestele, kõga südatele, tele sina. Ja seda sina, südatele sina, kakasta, teda sina. Kas te olete mõlemad kätlenid või? Ei, ma olen kes, aga ma aitan ta laulma. Selge. Ma arvan, et ta matkis teisi lapsi. Sellepärast, et teised kõik nagu loevad midagi ja siis ta läks ise ka lugema. Sest õega koos me laulsime nagu seda kuusepu laulusid ja siis tema... Ma arvan, et ta matkis teisi, sest ta ei oska kõnet, kui sellist laduvat kõnet oli või sellist ei ole ikkagi. Tal on selline üksikud sõnad. Ta sai aru, et ta peab midagi tegema, siis ta läkski kohe ja hakkas mingi, ta koolis täpselt samamoodi, rääkis seal mingi, ma ei oska kõrle, mingi bla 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 ja siis oli Kätlin. Ma siia lõpetasin oma sasmi ära, Kätlin. Need esimesed laagrid olid, need suvelaagrid, mis me tegime, olid hästi emotsionaalsed, sellepärast, et emad ei teadnud üksteist veel. Ja igal ühel olid omad probleemid. Nad ei olnud nendest probleemidest õieti saanud mitte kellegagi, mitte kuskil rääkida. Sellepärast, et siin võib inimene kuulata, ta võib sul vastas istuda, aga kui tal endal sama probleem ei ole, ta ei saa sellest tegelikult päris hästi aru. Aga seal olid ju kõik sellised inimesed, kellel oli täpselt see sama probleem ja kes rääkisid tegelikult ühest ja samast asjast. Ja nad kõik said ju aru nendest raskustest ja võib-olla nendest kahtlustest ja... Ja see, miks sa võib-olla ei julge kodunt välja tulla, miks sa tahad kodus ja peidus nagu olla ja sellest ühiskonna suhtumisest. Ja need esimesed laagrid olidki selle võrra hästi emotsionaalsed. Aga nüüd on meil tekinud nagu selline sõpruskond, et me tuleme sinna laagrisse kokku, kui meil on lihtsalt hästi lõbus. Me tantsime seal koos lastega ja me teeme igasugu üritusi seal koos lastega, et see ei ole nagu ütleme nagu selles mõttes niivõrd emotsionaalne. Nüüd kõik juba teavad kõigi muresid. Ja nüüd see on nagu lihtsalt sõprus. Ma arvan, et see nagu selles suhtes väga palju aitab, et sa tunned, et see ei ole üksi. Sul on nagu kellegile nagu toetuda ja on inimesi, kes saavad sest aru ja samas ju nad aitavad ka üksteist. Me käime ju ujumas, eks ju, Rasmusega, aga üksi ta ju ujumas käia ei saaks. Sellepärast, et ta on nii vana juba, et teda ei lasta naiste riietusruumi. Numbreid ta ei tunne. Ta oma kappi ei oska üles leida. Aga hakkama, ta enese teenindamisega saab.
ta saab riided ära vahetatud, ta saab tussi all käidud, ta saab kõige täiesti suurepäraselt hakkama. Aga ainuke asi on see, et ta ei leia seda oma kappi üles. Ja siis nad käivad kennuga koos. Sen näitab siis kappi ära. En siis kamandab teda seal, ta kuuleb väga hästi ennu sõna. Ei. Palju see rasmus nüüd ennu aitab? Eks rohkem see asja on ikka vastupidile. Aga vähemalt nii palju on, et kui endu basseinist välja sealt ruumist, siis rasmus ta siit ka kottigi vähemalt. Tal oleks kergem liikuda. Läbi pihlabu arali sõrmi libiseb kuu õbe münd. Põllu ku kortsun lauba aastate saaga pünd. Uma kõrre kõllatse rättege utsun seisäve vuuremä ku katmada päädegellatse künkan nukikse katelkä vi ladiste pallast ei jalgege tiom ku lahtitse aava kuuse mooride kui sellegi on kus lige saava. Päevadel ta õppis, elas tavalist elu kodus ja iga nädal siis kolmapäeval ja neljapäeval me sõitsime haiglasse, olime vereülekannetel ja siis jälle koju, aga noh, igapäevaselt loomulikult vitamiinid, kõik need rohud, mis peal olid, et need on sellised rasked rohud. Ma olen siiralt tänulik arstidele, õdedele. Kõigile, kes nagu kaasa elasid see 6,5 aastat, mis me nagu võitlesime selle haigusega, et hästi palju on ka invaühing annud. Mu poja lohutas mind kunagi, et teeme ära nukrutse, et kujutad see ette, et kui poleks minu haigust, poleks invaühingut, poleks me saanud käia nendel üritustel, poleks ma saanud delfiiniteraapiasse, et tal õnnestus ükskord seal ikkagi ära käia. Kui tavaliselt need vanemad
saavad diagnoosi teada, siis nad tihti peale kapselduvad ja nad on oma murega üksi. Nad ei teadvusta endale seda lõplikult, et on nüüd juhtunud midagi sellist, et kuidas see saab minuga juhtuda või miks just meie, eks ole, tekivad hästi palju küsimusi tekib. Et aga kui vähegi võimalik, siis loomulikult me tahaksime, et vanemad tuleksid välja, tuleksid meiega suhtlema, sest me oleme toeks, me tahame, et tuleksid pered koos, mitte ainult emme üksi selle erivajadusega lapsega, vaid ka issid tuleksid kaasa, sest kui peres on mure, siis ainult koos saab seda lahendada ja aidata. Selles me üritame küll hästi toeks olla ja ka neid üritusi selleks just korraldada, et vanemad ja kogu pere saaks sellest osa võtta. Linnude läde saab lumide sulgist, suunas on tähedi taeva jõel kulge tee. Ma kulle ja kuulate te siibu sahinet. Ma kullen ja kuulaten sügist alven keväden. Oh linnu, armsa linnu, ärge lahkuge enne. Anna nüüd en laulu te siibusse õnne. Taiva laeva taiva laeva jõudke, viige neile õnne, kes laulva taiva laule. Rasmus, et see asi nii kaugel vähemalt välja läheks, et Rasmus teaks raha tähendust. Ta oskaks poodi minna ja sealt poest osta ja samas seal ka maksta, kas või 100 krooni piireski. Ma ei tea. Ega ma väga optimistlik enam ei ole. Ma võtan siit tagant selle välja. Siin on tal selle aasta vihik. Selle pool aasta vihik on näiteks sellised on neil see... See on näiteks nagu emakele vihik, mida nad seal teevad nüüd teises klassis, nüüd on õppinud. Kõige enne nad, nagu et see olen mina, Kätlin, seda nüüd ta nagu oma nime täheta nagu tunneb ära. Siis nad teevad rasvakriitidega, õpetaja teeb ette selle tähe ja siis nemad nüüd teevad siia peale teiste värvidega niimoodi. See on kõik õpetajate joonistatud sinne pildid niimoodi. Ja siis nad niimoodi võtavad selle kõik uuesti läbi, mida nad eelmine aasta võtsid. Noh, siin on jälle õpetaja ette tehtud. Siis Kätlin on siia nüüd peale teinud. Ja siin on ka, noh, tal on selline sinkasonka, et sellist sirget joont nagu nad ajavad. Et see, noh, ta on nii nagu tähte kui sellist
noh, niimoodi ei oska ikkagi veel kasutada. Et temal on põhiliselt need kujundid, mida ta peab õppima, täpselt joonistama. Siin on nagu kõik tähed, mis nad on nüüd üle teinud. Siin on kõik, mis nad on sõnad kirjutanud. Nagu tal öelda, et kirjuta roos, siis ta seda kirjutada ei oska. No, nendel on nagu põhine, et oskaks võt neid sellised kriipse, sakid, et need oleks tal kõik hästi korrektselt tehtud, aga seda ta veel hästi teha ei oska. Et noh, siin on ka, et näha juba, et ta sellised sikkasakilised on. Noh, need peaks olema tegelikult niimoodi järgi tehtud. Aga seda ta, noh, tal on see püsivus ka, et selle aastaga on see natukene nagu juba teeb asju rohkem kaasa. Siin on nad joonistanud nüüd, võt need on nagu Kätlini põhiline selline asi, mida ta peab tegelikult tegema hästi ilusti ja mida, noh, nüüd on näha, et ta siit on juba hakanud neid juba päris, noh, nagu ilusem tegema kui eelmine aasta. Eelmine aasta tal olid rohkem sinkasonkalised, need seal sinkasonka tehtud ja katkendikud sellised. Ja siin on juba ta on hakkanud järgi tegema, ta peab nagu neid kujundeid hästi järgi tegema, siis tulevad ka tähed. Ja niimoodi, et ta võib täitsa segamini keerata, noh, ega meil üks tubangi täitsa segamini praegu, et ta keerab segamini ja mõnikord niimoodi, et nii kaugu teised ära niimoodi kõik ruumid ära koristada, laseb teha lihtsalt. Aga samas on jälle, et kui tal on tuju alba midagi, siis ta tuleb jälle, hakkab liiga palju tegelikult mõelda ütlema. Kui ära harjun tuleb, siis ei saa aru midagi, et see mõnus, mõnus vend on. Kõigepealt tuleb see šokk, kus sa saad aru, et sul on ikkagi erivajadusega laps ja mitte tavaline laps. Siis otsid põhjuseid, ikka süüdistad ennast, et mida ma valesti tegin olin. Ja no siis tuleb see harjumise aeg ja leppimise aeg ja tavanemise aeg ja siis hakkab igapäeva elu. Siis tuleb kere harjud, et see ongi meie elu ja loomulikult ma otsisin ikka põhjuseid, no mida ma valesti olin. Sest noh, keegi meist ei ole ju valmis selleks, et meil ei sünni tavaline laps, et kõik me ootame oma lapsi ja arvame ikkagi, et tulevad normaalsed ja tavalised lapsed. Aga minu arust ongi üks asi, mida ma ütleks kõigile, et mitte keegi kahjuks ei ole meist selle eest kaitstud. Et ükskõik kui normaalne sa oled, me ei suitseta kumbki ja ei tarbi nii üleli alkoholi ega midagi, et aga ikkagi saad sellise lapsed. Ja noh, mingi hetk me peame ka need puudega lapsed ikkagi endast lahti laskma, et peame andma neile võimaluse ise edasi areneda. Hendrik hakkas ka pärast seda, kui ta jäi internaat, tegelikult endaga palju rohkem ise toime tulema. Et noh, see, et kõik ta lette taha ära teeb, see kadus ära, et ta pidi ikkagi ise saab vee kätte, kui tahab juua. Ja loomulikult iga laps peab ikkagi koolis käima. Et noh, ükskõik kui raske puue tal on, ta peab sinna kollektiivi saama ja ta peab kõik juurde saama, sest nemad vajavad ka sõpru. Ja nad seal istuvad oma vahel ilusti, hoiavad käest kinni ja mängivad ja on, et noh, meid ei tohi koju jätta. See on täitsa kurjast, kui nüüd selline raske laps jääb koju, et ta ei saa kooli. Meil on selles suhtes küll vald on hästi meid aidanud, et ta igas maht peal viib Hendriku kooli ja reede toob. Näed onud, et pilti, lähme ruttada. Auto ootan, tule. Sa tahad mängida nüüd. Jõe saadab, onu saadab auku peal, lähme. Tule, lähme nüüd, Iva ootab siin ja tule. Nüüd sa pead. Nüüd sa pead ka niimoodi. Ei, poja, poja, nüüd sa pead kamerasse minna. Ma pead ka. Mas peal. Tõsta ka üles, tõsta. Iga päev on tunniplaan ja siis õpetaja paneb igale lapsele vastavalt tunniplaani alusel, mis tunnitel on, paneb tal päeva paika.
Näiteks võtamegi Hendriku. Siis ma näitan teile. See tund on muusikatund. Kui Hendrikul on muusikatund üks päev, siis pannakse see siia. Hinnu teab, et tal on muusikatund, ta läheb võtta Marju juurde. Kui on selline väike padi, tunde padi, siis see on tegevusteraapia. See minu tund alati. Hendrikuga tegevus. See klotsikene on õpeta Marja tund, individuaalne eripedagoogi tund. Näiteks läheb siia siis niimoodi. See on võimlemistund või massaaž Kaiaga. Ta Kaiaga. Ja siis on veel käelise tegevus alla, mis selline pintsel, kui õpeta Marja teeb mingisugust. Üksik millist käelist tegevust, vist mul on sõiku tunne. Ja, ja lõunasõõk on siis siin. Ja see on see knillitund. See märgib seda knilli ja see on iga päev. Lõuna ja knill on iga päev. Laps siis läheb tundi, paneb selle koti kaela endale. Tal hakkab tund, näiteks minu tund. Laps on oma koti kaela ja valib endale selle eseme, mis tund tal hakkab. Ja läheb selle kotikesega tundi ja tuleb selle kotikesega tunnist ja paneb asjad tagasi. Sellega. Aga kõikide lastega tehakse seda protsessi. Et enne kui tund hakkab, sa võtad selle koti, sa vaatad seda pilti, vaatad eset. Ja lähed lapsega tundi. Kes nüüd aru saavad, on tõesti, kes seda jälgivad, kes sise oskavad ilma juhendamata, eks ole. Need on nagu vähesed. Aga tuleb, seda on nagu aastaid tehtud ja see iga aasta läheb nagu süveneb ikkagi, see läheb paremaks. Veeri, veeri päiväkene, veeri, veeri päiväkene, veeri päivä vetta müüda, veeri päivä vetta. Ta müüda laase mõtsa latvu kaudu, laase mõtsa latvu kaudu. Mis ma anna veeri jälle, mis me anna veeri jälle, vai ma vahel on endast hakkab kahju küll selline. Öösel patja nutmist on küll olnud vahel. Et päeval ma püüan ikkagi, mina ei tea, kuidas teised, aga mina püüan ikka päeval säilitada sellise rõõmsameelse oleku ja positiivse oleku, sest kes ikka tahab neid virisevaid ja hädaldavaid inimesi näha. Aga öösel vahel hakkab küll endast kahju siis. Mutan tasakesi patja ja mõtlen, miks ma ikkagi pidin saama sellise raske ülesande eluks. Ja. Aga siis jälle mõtled, et tegelikult on endik väga palju annud. Ütleme see sama ilma ühingu loomine ja võimaluse seal ennast ikkagi teostada ja selliseid organiseerimisvõimeid arendada, siis muidu oleks seda olnud, et siis ma olen jäänud koju rohkem. Noh, lihtsalt tööl käinud ei olnud, et igal asjal on kaks otsa. Kui ei oleks kooli abistamist, vallaabi, kõik, kes on meid aidanud algusest peale, eks ole, et pisikesed nüansid, aga nendest tulebki see suur asi, mis meid on nagu üldse niimoodi vee peal hoidnud. Et piilupesa, palju ta meil on ruume lihtsalt annud kasutada ja need vallapoolsed toetused, et see on hästi, hästi suur, sest ma tean, et kahjuks Eestis see asi mujal ei ole nii sellises seisus. See on palju nutusem. Meil on ikkagi sünnipäev. No vaata, mis Rane nüüd päeva puristab selle siis palju. Nii. Opsti. Ja sellel aastal siis meie invaühing sai 4 aastat, siis vaata, kui suured me juba oleme tegelikult. Varsti lähme kooli, Jaan. Praegu oleme me lasteaias. Aga kus see mõte tuli üldse, et see teha? See invaühing. See invaühing. Tegelikult tuli see mõte meie lastekaitse. Tollal oli Sirje Kaust lastekaitse spetsialist vallas. Ja tema meid tegelikult kokku kutsus. Nii et sealt see alguse sai ja võt, nüüd me oleme siin. Minu arust väga tore. Ja on 4 aastat täis ja 5. läheb. Jah, 5. läheb, jah. Varsti on juubeliaasta. Varsti on juubeliaasta. Mina tulin sa plõkki järgi alla. Vabandust! Ja mina tahan juba torti pakkuda. Kes torti soovib? 2004. aastast on Viimsi vallas olemas MTÜ Viimsi invaühing, kes sai siis loodud valla sotsiaalosakonnas lastekaitsetöötaja initsiatiivil ja aktiivsete lastevanemate huvist lähtuvalt.
ja meie olime nagu väga huvitatud sellest, et meil oleks ühing, kes nagu esindab kõiki puuetega laste vanemaid. Ja kuna selle ajani nagu Viimsi vallavalitsus ise korraldas puuetega lastele jõulupidusid, väljasõite, spordiüritusi ja koolitusi, siis meie otsisime nagu sellist partnerit, kes võtaks nagu selle kohustuse enda peale, et meie vallavalitsusena jääksime nagu teenuse ostjateks. Ja leidusidki need toredad ja tublid lapsevanemad, kes olid aktiivselt valmis kaasa lööma. Ja 2004. aastal siis sai selline ühing loodud. Ja ongi meie eesmärk nagu selles suhtes ja meie soovid täitunud, et kõik need üritused, mis puuetega lastele Viimsi vallas toimuvad, on hetkel invaühingu teha ja läbi viia. Meie oleme jäänud siis ainult rahastajaks pooleks. Ja tulevikult ootame nagu väga palju seda, et invaühingust saaks ka selles suhtes meile koostööpartner, et teatud osa teenustest, mida puuetega lastel Viimsi vallas vaja on, näiteks Viimsi invaühing hakkakski pakkuma. Ja meie vallavalitsusena jääme siis selle teenuse ostjateks. Sest hetkel on neile juba käivitunud siuke tore projekt nagu koolivaheaja laager, ehk lapsehoiu laager. Kolm lapsevanemat on ennast koolitanud lapsehoidjateks ja on pakkunud siis lapsehoiu teenust koolivaheajal. Sellel hetkel, kui lapsevanemad peavad ikkagi tööl käima ja last ei ole kuhugi panna, sest koolides on koolivaheaeg. Ja esimene projekti põhine selline laager sai nagu tehtud ja see läks väga hästi käiku. Ja see on just see algus, mida meie nagu ootame. Et sealt edasi kasvaksid välja kas või puuetega laste päevahoiu teenus, kõik võimalikud muud teenused, mida puuetega lastel vaja oleks ja kes paremini teaks, mis vajadusi lastel on, kui laste enda vanemad. Kõigepealt alustame hommikuringiga, siis on meil hommikuringis arutame kõik ära, mis me päeva jooksul teeme, mis meil plaanis on. Ise asi, kas me kõike seda jõuame teha. Aga enam vähem ikka oleme jõudnud vist. Siis käime hommikus söömas pensionaadi poole peal. Ja siis käime õues. Siis meisterdame. Kokkame. Täna kokkame ka. Eile käisime energiakeskuses. Mis me käisime? Me käisime kohvikus üks päev. Käisime jalutamas oleme käinud. Ja siis käisime Viimsi. Lauatennist mängisime. Meil oli pooleli. Meil on nii palju kogu aeg teha, et me ei jõua kõike tehtud. Nende laste ütleme, õppitulemusi on näha alles aastate pärast. Nende areng on ju täpselt samasugune tulemus, aga lihtsalt on palju aegasem. Nii et kui ütleme, et järve laps haarab nagu lennud kõike, siis nendel kulub ikkuna aasta. Hea on, et see laager nüüd nagu toimus, ütleme siia. Väga tore. Aga, see on väga tore. Aga ma ütlen nüüd, laste seisukohalt, ütleme... Kes on siin? Las natukene läheb sellest. Tähendab, see ruumipuudus on siin nii suur ikkagi, et näiteks, ta on suhteliselt pisikene ruum. Kätlin! Et ei saa, ütleme, isegi nelja viie lapsega, sa ei saa seda ühte tegevust läbi. Väga tubli, pane veel. Sa ei taha käsimäärida vist väga. Sa oled sellise puhta töö mees, sa ei taha käsimäärida. Võta, pane veel. Paneme siia poole ka, kus see ei ole. Oi, Rasmus, näe. Pane niimoodi ühtlaselt jaotu. Ei, see ei ole. Mõni pilt ka valiks. Selle sa panid nüüd teist pidi. Me peame ikka otsima õige siia. Aga! Ühtegi õiget ei tule. Siia panid.
Vaatame, see on ilus pilt. Ära seda vahte tee. Siit. Näed. Jaa. Otsime siia ka õiged asjad. Kas siin oli see punase peaga tüdruk? Näed, see tüdruk. See tänav oli. Siia üles paned. Rohkem ei ole. Nüüd on tuleviku autod. Kas seda aastat tagasi? See ei sobi. Mitte tagasi, juba edasi siis. See on valmis tõnud. Kuum on see, hästi kuum on, Rasmus. Puhu peale. Praegu ta väga rõõmustab. Aga see, et miks ta nii teeb, mida ta täpselt tahab, seda ma ei tea. Et Rasmus lõika väiksemaks. Praegu ta ootaski seda. Vaata on selline hästi disiplineeritud laps, sest ta mõtleb endal igasuguseid selliseid... traditsioonid on nagu palju öödaga selliseid, no jah, selliseid mõtleb välja. Ja siis ta tahab igal oma tegevusele kinnitus saada. Ja nüüd on nii, et ta lõikab selle koogi kolmeks. Aga see kolmas tükk jääb liiga suur. Ja mina ei luba, ta on niimoodi süüa, et ta võtab kahvliga või võtab üldse käega sealt. Ma tahan, et ta kahvliga sööb. Aga kui see tükk on nii suur, siis see korraga suhu ei mahu aine. Ja siis ma ütlen, et lõika pooleks. Ja ta alati ootab ja ta ei hakka ennem sööma, kui ma ütlen, et lõika pooleks. Ta tükk. Rasmus, kahvliga me sööme. Minul on küll nüüd niimoodi, et minul on see asi läinud. Tähendab selles mõttes, et pingeid Rasmuse teemal küll ei ole. Et ma ise arvan ka, et see on ikkagi nagu kuidagi ühendanud võib-olla isegi. Ja just nagu see, et siin oli samamoodi. Mina olin sellele vastu, et laps haige on, aga mees oli mul veel kauem. Ta ei tunnistanud seda. Et siis tekisidki nagu sellised asjad, et tekis sellel alal, tekis nagu võib-olla, et mõnikord, et see ei ole võimalik, nad on ise autistid, võt täpselt nii ütleski, see ei ole nii, et aga ühel hetkel, kui temani ka jõudis, et tegelikult ikkagi asi vist ei ole päris õige, et see on, et ta kõigiti püüab vaidata, püüab igale poole teda kaasata. Just selles, et nad käivad ju, neil on selline hobi vanema pojaga, nad käivad mudellennukitega lennutamas neid. Ja nad võtavad Rasmuse kaasa alati. Ja Rasmusel on ka pult käes. Et noh, kui seal nüüd lennuk alati küljes on, lennukid on liiga kallid selleks, aga pult on ja lennuk lendab. Ja samas, kui nad tegid ka mingeid ehitustöid, või siin kodus midagi. Alati nad võtavad Rasmus appi, et Rasmus ka mingeid asju teeks. Ja ta tunneb ennast kohe hästi, kui ta saab niimoodi. Siin ma tahaks öelda suur-suur aitäh oma abikaasale. Sellepärast, et algul nagu, meeste rahvad on teissugused, eks ole. Et võib-olla jõuab kauem kohale see asi, et on selline mure peres. Aga ma arvan, et aasta pooleteise möödudes hakkas nagu ka abikaasale kohale jõudma, mis tegelikult toimub ja see liitis meid tegelikult veel rohkem. Seda on hea ühel naisterahval tegelikult hinges tunda, et sul on liitlane kõrval, et sul on tugi, kes ei pööra sulle selga, sest on ju juhuseid olnud, kus on kahjuks pered lahku läinud, sest... Ei peeta pingele vastu, aga meil läks, õnneks läks meil teistmoodi, et see oli küll selles suhtes. Minu enda suhtes oli see küll väga meeldiv ja positiivne. Võtse, ma arvan, et see oleb inimesest. Kule, vaata, noiget! Ma arvan, et see oleneb tõesti inimesest, et väga paljud on ju ka kõik koos, et see oleneb, kui tugev see mees ise siis on.
selles mõttes hästi. Kõik käsi on ka käinud tal seal niimoodi sikliga kaasas ja siis ta tahab ise ka seal sikli seljas sõita, aga ta ei saa. Ta ei lubata, sest ta kukub lihtsalt ümber selle sikliga. No. Kinni. Kinni, näe, katki on jälle läinud. Näe, see on siit tagant ära tulnud. Näe, kuidas see siit tagant ära tulnud. Ai, kella sinna. See keerab, näe, paneb kinni kõvasti. Muidu tuleb ratas alt ära, see kehk pikali. Jah. Väga aiget. Näe, tabli. Mis see teeb korda sul selle vaata? Tõsiselt poldid pandud siit. Muidu vastu ei pea. Ma keerad ümber või? No. No. Nii. Nii. Ja nüüd saab sõita. Nüüd jälle sõita. Kõmata. Vaata seda ukse pealt seda. Aga mina seda. Näita, kiigu nüüd. Pülele! Esen! Esen! Jaa. Ma olin ju 10-aastane ja 9-aastane kõik sünnis, et see laps ja sa oled kasvanud ja harjunud nii, et ikkagi pereasjad on alati number üks ja et siis on su enda isiklikus huvid. Meil on üldse väga, ma arvan, et tugev pere ikkagi ja ka tugevad sugulussidemed ja noh, et No, minul ema elab oli seal surnud, aga sulle on ema isa mõlemad alles ja meil on õed vennad ja noh, et me kõigiga käime läbi ja isegi seal tägitütarde ja et noh, nagu see suhtlusringkond ja sugulasringkond on ikka päris suur kohet. Et ma arvan, et see on ka jälle üks tugevus, et hoitakse hästi palju kokku ja koos tehakse igasugu üritusi ja muutunud olema kohe päris kõvasti. Sa oskad nüüd rõõmu tunda palju väiksematest asjadest, milles sa mõnikord, mida sa võtsid endast mõistetavalt, sa üldse ei arvanud, et see on tähelepanu vääri üldse. Mitte ainult Rasmuse suhtes, võt üle üldse elus, sa väärtustad palju väiksemaid kordaminekuid. Ja mulle nagu mingis suhtes tundub, et ma olen nagu võibolla teiste inimeste suhtes natuke tolerantsemaks nagu muutunud. Aga vaata enda kohta seda ei oska öelda, aga kui sa vaatad neid inimesi, kellega koos sa seal ühingus oled, siis minu arust need inimesed on paremad inimesed. Ta õpetas ilmselt mind tingimustet armastama. Võtma inimesi sellistena, nagu nad on, mitte arvustama. Leidma igas asjas positiivsed, sest et kui me näeme ainult negatiivsed, siis alati on sellel negatiivsusel ka positiivne pool. Et sellist südamlikust ja... On hetki hääletuid, on pilkesõnatuid, on vaikseid nukraideid ja veidus miljon õnne. Vaid püüa leida õige see, kui ainult leiad õige tee. Nii vaikus õnne hoia ja rahutust ta peidab, toob meile salamõtted
vastada, enesele nõuda. See võib ka iga ühel oma moodi olla. Mune õnn on nähtaval ja käega haaratavas. Teine leiab oma osa elu töös ja vaevas. Armastus on kingitus, mis saadud ülevalt. Palun kaitse väga seda kiivalt nagu last. Ta on liiga habras, oi õrnalt teda peos. Selle Jumal loonud, see on looja kätte töö.